zoo na cov phooj ywg, hnub no yog hnub vas thij 5 lub xya hli ntuj xyoo 2021. Hnub no peb lub zos no tiv kab mob rau peb ib tug me nyuam kawm ntawv me me nyob ntawm no ces ua rau cov niam cov txiv lawv kuj txhawj txog txaus ntshai. Cov nom cov tswv lawv kuj tuaj tuam mob rau sawv daws. Xws li hnub no lawv yuav tuaj mam tuam ib yig zuj zus, tuam cov me nyuam tas ces lawv yuav los mus tuam rau hauv zej zog. Ho tus kab mob 19 no yog ua ib tug ua rau sawv daws tau ntshai thiab tau pom hais tias yog ib qho txhawj xeeb thiab tsis muaj ib tug twg pom hais tias yog dab tsi li. Ua rau peb cov Hmoob los puas yog cov niam cov txiv, peb haiv neeg toj siab mas yog ib haiv neeg uas nyiam nyob ua ke, noj sib hlub haus sib ce, muaj noj muaj haus sib koom sib xyaum, peb nyob ua ke noj ua ke, muaj txoj kev hlub yam xov siab hlo. Tiam sis tus kab mob zaum no yog ua ib tug ua rau peb tej niam tej txiv tej kwv tej tij tej kev phooj kev ywg kev neej kev tsav mus los sib cuag yog ib qho tu ncua los lawm tau ntev ob xyoos peb xyoos no. Xyov yuav yog thaum twg lub sij hawm twg peb mam li rov qab los nyob ywj siab ywj ntsws li yav tag los. No yog peb lub zos Nab Nces nyob rau hauv. Tam sim no cov nom cov tswv los puas yog cov uas me maum, lawv kuj tuaj txog tas lawm, lawv kuj tab tom yuav los mus tuam mob rau sawv daws. Lawv cov tsheb nres tom no. Xam maj tus kab mob no luag tej mab tej suav mas lawv txawm kis los lawv yuav tsis pheej tshiab pais sai npaum li peb haiv neeg Hmoob no, vim peb haiv neeg no peb yog ib haiv neeg sib hlub, sib tshua, noj nyob ua ke, kev sib txuas ncauj txuas lus los peb nyob sib ze heev, ces yog thaum ib tug kis lawm ces peb tus kab mob no nws thiaj li pheej tshiab pais tau yam sai sai heev. Es kuv hais rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg tsoom kwv tij Hmoob sawv daws, tsis hais kuv cov phooj ywg nyob rau Nyab Laj mus rau Nplog los puas hu ua peb tsoom niam tsoom txiv uas peb haiv neeg Hmoob. Hais txog txoj kev sib hlub ntawm peb haiv neeg mas yeej yog ib qho zoo heev, tab sis tus kab mob no nws yog ib tug kab mob ua rau peb tu siab thiab vim nws yog ib tug kab mob tej nom tej tswv lawv mob siab tshawb nrhiav tus tshuaj los kho, ces nws ua rau nim no muaj qee yam ua rau peb tu siab heev vim tias hais lo lus tsis zoo os, yog hais tias yus mob es yus ho tsis zoo lawm ces yus tau muaj hnub pais xwb, tej tub tej ki los pom tej niam tej txiv kuj yeej yuav tsis pom yus li lawm. Ho yog hais tias yus mus luag coj yus mus kho kho es ho zoo ces thiaj tau rov qab los xwb. Es hais rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws, peb tsis hais nyob rau lub teb chaws twg peb yuav tau mloog tej nom tej tswv tej lus, lawv tej lus qhuab qhia los pom lawv tej kev cai tswj lub zej lub zos kom zoo thiab yus yuav tau mloog tej hlob tej niam tej txiv tej mus phub tshuaj los pom phub yaim mus rau tej qhab nab kas mas kas lawv qhia thiab vim tias tus kab mob no nws yog ib tug uas sawv daws tsis pom hais tias yog los qhov twg los los pom yog kis li cas los, yog tus mob lawm ces yeej tsis paub li, tos nco xwb ces cia li mob lawm. Es kuv xuas thaij me ntsis no rau nej sawv daws tau saib. Ntawm no yog hauv lub zos Vas Nab Yes na, es tsis paub hais tias tom ntej no ntxiv mus peb lub zos no txawm yuav kis coob npaum li cas los suav tsis kis, thov kom ho txhob kis ntxiv mus es thiaj tsis ua rau peb tej niam tej txiv tej kwv tej tij tej me tub me nyuam sawv daws muaj kev nyuaj siab. Es kuv tsuas thaij li no los tso tseg no rau nej sawv daws tau saib xwb nawb.